dernie eleksion zeneral, boukou travayer, boukou dimoun mizer finn fer konfians lalians MSM, MLMP e mo parti Platform Militan. Toutswit apre eleksion, gouvernman finn azir, finn ogmant pansion vieyes, e avek pansion vieyes, pansion bann vev, bann orfelin, bann andikape, tou pansion inn ogmante, inn amenn saler ziska 10 200 roupi. Gouvernman inn ofer liv pou grad 7, 8, 9 dan kolez segonder kado, nouvo lopital Vacoas finn ouver, e dan lozman, pre 1000 lakaz finn livre. Me selman nou tou kone. Apenn 3 mwa apre eleksion zeneral, maler sort deor finn tom lor nou latet. 1 me 2020, nou anplin dan konfinnman, premie vag Covid. Sap dan Covid, Wakashio tom lor nou latet. Sap dan Wakashio, nou koumans releve, ala deziem vag Covid, e nou ariv le 1 me 2021. Apenn nou pe sorti dan deziem vag, sa kou la, lapli toransiel, inondasion pandan enn semenn, balie nou pei, kouma pa finn ena depi boukou, boukou, boukou bann ane. Rezilta, pei azenou, lekonomi anpann, travayer dan dife, sime progre sosial bloke, olie nou avanse, nou pe debat pou nou pa kile. Me dan tousala, gouvernman solider. Ou kone, gouvernman finn amenn lasistans, finn pey lamwatie saler sekter prive. Gouvernman finn ofer pou tou dimoun ki travay pou limem enn led, get la, fek la, tou dimoun san mem li dimande, seki travay par limem, li'nn gagn 10 200 roupi ar gouvernman. Gouvernman finn invant Wakashio Solidarity Grant, nou finn fer tou. Parski priorite gouvernman, se protez lanplwa, protez bouse manze de bann travayer, fer ki personn pa perdi so travay. Me selman, nou bizin avanse. Nou bizin avanse, e kouma nou pou avanse? Atraver proteksion lanplwa, relans lanplwa, ofer vaksin a tou bann travayer, tou dimoun dan Moris, nou bann vie dimoun, pou nou kapav reouver nou pei, relans tourism e remet lekonomi dibout pou nou kapav repran sime progre. A lokazion sa 1 me 2021 la, nou mesaz se ki nou bizin solider, nou bizin reziste pou nou kapav relev latet e avanse. Gouvernman, li pou res akote bann travayer e dimoun mizer dan nou pei, ariv ki ariv. Mo swet zot enn bonn fet di travay 2021.